Сақасыр информационна берілетін салғыр берін Алексей Сменов ұйтабын үтегінден. Усалдан барауынғар бол бұта скола бағарға прокуратура бәрбергі ұйтар, бұтығынан надзорны орган пресс-луспата Якутия Хүрбеттет каналға етінерді. Бәрбергі түмігінден сокон ердебілінен салғы үверінәшілер, үверінер ұслубияларын онына бағартан серіқті болыны тәрі олықтонықтан айдылар. Өскөтін бұйы кәрді олықтон матағына прокуратура мераға тардыға, сантабын бағар бүгін сарсыда тақсыбытта опсы от хеттон квадратны метрегенне сересетті. Кем дағаны әмсағалабады. Колун тутар хүрбе 5 күнігер Восточный космодромтан Союз 2Б ракета көтері бұланданар. Бұтығынан экология хайлғаны туғаны онына ойыр қайсытын пресс-луспата етінерер. Ракета ойдан түйер частыра алдан ұрыйынығар онына кәбәйі ұлығын сиригер отығар түйек тәқтер, месетігер тута бүйір сұлыспа бөліға үліле. Ракета орбитаға тақсыбдың кені ракета табақтарын қомияқтыра, ол кені космический аппарат кірімталарын көстебіт селдерігер экологический тұрғы жінші яқтақтар. Сантабын Союз 2.1Б ракета Ақсанегі орбитаға тақсан OneWeb 36 спутнигін тағарбыта. Бүді хекстартқа ракета тұмыға алданға түспіті, онтан кесті жоғын кәбәйттен бұл бұттара. Белеген бәрілі тұрар бұғылардан ұратты аны салғы коронавирусы көджістіақты кемтер мир 19 ден аттақ препараты оңырын тағардылар. Белеген әм тұргұтыны ағары сенчей түмігі әтәңгі боллағына бұ препарат андойды үрдінен самай күтталы соғы вирусы тары көджістіақты қосуар бұғы болыден. Медицина биологический федеральны ағынстыватын бағылыға Вероника Скворцова Владимир Путинға дағылаттады. Уникальный препарат, основанный на применении микро-РНК, блокирующих определенные сайты РНК-вируса. И те сайты, которые отвечают за копирование молекулы вируса. Это так называемый РНК-полимеразный сайт. Вот этот препарат, мы его назвали МИР-19, потому что микро-РНК, он, во-первых, абсолютно безопасный для человека, он не влияет на геном человека, он не влияет на иммунитет человека, но при этом высокоэффективно поражает вирус. 30 декабря мы получили разрешение на клинические исследования, все уже закончено было, все до клиника. Сразу после Нового года эти клинические исследования начаты, но с учетом того, что это новая молекула, она новая, запатентованная, и аналогов не имеет. Первую фазу проходим особенно тщательно, поскольку нужно доказать безопасность уже у людей. Мы закончим к середине марта первую фазу и переходим уже работать с пациентами, переходим ко второй фазе. Онтан Сақа Республикаты ғар кәлбіт ковид ұтары вакцина бастығы партиятын толары туғандылар. Барыта үлбәтті түнші дозаны жоңы тұрудылар. Білігін өсі 15 түнші дозаны бері салғанар ден Илдархан Асеникала білдерер. Бүкіндерге республикаға өсі 5-ті әттелі түнші дозалы препараты ағылықтыра. Сантабын вакцинация ұлыстарға бартығар үйтілі тұрар. Құлын тұтар онына мұсыстар үйдерге қатшықтаған ұғаппат тұғыттан жон иммунитетін бөғір көтен нададен Илдархан Чопчулата. Дойды премьер-министра Михаил Мишустин предметелері өйір саңа мерелері бігергетті. ФОТ-3 ден сәпістілі кредитінің программаға 7 миллиард 700 миллион сол көбай көрілуіға. Олар қарчы суммата тәрілті қас үлетті ағаттан тұтылықта мұғытур кәме 500 миллион сол көбай. Сайыпканы бизнесті ақтәрілтелері күлін тұтар 9 күнітен 30 маңнагі күнігер дері беріқтарын сөп, тұста программаға жоғы сонна бөдән компаниялар әме күтталары үддәне. Чолан, гостиница, ресторан, итеріна культура, туризм, спорт әйгетігер бизнес ақтәрге тұғыланар. Таттыл ұғын ұлықтағы Наталия Трофима оғыротынан үлбетке өтсілттен бәттақ жаныған тұран жарықтанар үнәйі арас көрігін арыз қылатан атығылырын сәрге бұлырын бизнес балансуриян сос контракт өбілінен күңі теплице тұтты бұттар. Теплицелерін бір күн үләләпеттерін түмігер туақ сана өскәбеті тататағы коллегалар бұт.
Теплицага омуннан этеке кихи уңар итите. Тюрданча крадыс тымныттан эмиске 30 крадыс сыласка бар болы түйебит. Чин аклаттах үс қос поликарбонаттан турар эргичи ититилек, жып-жап күрдігін олақ теплицени Наталия Кергене Александр ұмпықтан толкуйдан тутан тарбыт. Тысыргар бұ сонын толкуй сенерилен соз контрактның сүйіз уан сетте, оттан жарықтақ болу кенеттен сүйіз бейін тұғынча ол кобайынан үбілеммет, улахан аңарын ұл бейті ұйыммыт. Теплица размера 510, котельная 510, теплица вета 510, спорблатюр, тон квадрат. А так была на теплицах, вета где курток была, почти где. А хоть сюжет так это ничего не было. И не гнали эти социальные контракты, занятость через субботу, когда он к моему будущему махтал бунтедрым. Наташалақ сетінне ұртытығар дейді ұғырсыну помидоры өлігімні күйіннері дежәне бағамны қомуелар бұттар. Оны тәңе сүбекілі лук, батун, укроп, петрушка, ме, қарғығы суық үйіне тұрып бұт. Оларын ақсынне тоқсынне итарға барыта сахаран бар бұт. Оның сен бір айылғата білер, күн отын туық дағыны сол бұйбат әбетке Наталия кетен көрютін үллестер. Білігін тоқсынне сағаны ыспыт ұғырсулара астарын кутан әрәлілер, мусустарға сетекте ұғырсулара өрі әне бұттар, теплицені бір ғына арасқы араға бұт. Бу меха ха икки сүл үлем таханан икки сүлем курдук жарык булади илден кемин бартым мен тарымын уну тухалахтык бем жекерге мәрәби дә хот киләр икән хәп уны бем курыклыга дишне ме огро таханан хәрпүн һәблүбен олен бу жекерге мәртен үнәребен уны таханан атылыбын. Оғырот үйінеретін ескестеленген бәтін өрияғар олығыран білер, бұты бүктен дұғыйынылар Наталия Трофимова бәр сұтыру бұ сыралағы өлетін түмігін көруеға, бұ сылғы бәлер бастақы үйінелерін астына қомуыға. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентиев, Сақа телевидениеті, Татта. Поездарга студентлар аралы ретераттерин тарихтара маннаги сухана хитнерине правительствона Ильдархан Жалтатын пресс-служпата сурьяр. Аралзы ретераттер эбэхэнистерігар вагонлары көрюйісті, аян кемігер бередігі луқтағын, онна пассажидар кире тақсар кемлерігер көме болуқтақтар. Эдін тағынан студентлар ретераттерігар сааскы, онны күйінгі кенгі бахарынай анал бөліқтерін қомуйықтара. Ретераттер якут хелес ресурс орионға бар станциялыргар базалынықтақтар. Этені Никиттен студентлары лөнер Хитворатар мостан тутуга үлелетер туғынан былан турда. Обсай Россия студионарын этеретерін регионалы стаба, үрдік он орта вераққығаларын иккардыгар отут сөбелен баттаста. Горной Лугун Бердигастяг, он натамань хелектерин ағабахалықтара эйлях, кемге бойобой жайларга кыттыбыт саллаттары кытары көрістілер сейли. Келер материалға. Тарахин Бердигастяг бир кен туттарычата, ие дойду. Иннигер итеки ехен толыра хылдан. Тогда тоже что он без солдата, он не шубеюшкнул. Тысяча серий ролби Александр Парфенов. Мемориальный одеминьгар Герлианда уруттан сакланна. Таскада бачамы пулади. Вот такие энтологиан. Тысяча сублигатер кохамол бута. Ну бием би чести би бочету гуд. Травит кнугар солдар. Он на анатах кохамол бу кнугар. У нас вот эту комискашлы кнугар мне. Клемит манна бу мемориалга. Винок, казино и нурот. А ну вот он на табу, уста, а нам то нахочу гай. А скот, кереста, на ноде не тактар на раду матан тактар булади. Горный лухуттан, бой бой дайларга, отут ичат каттыбыта. Югустера котову капка сиригар уотугар, сулус палавыттара. Тарахин бир верилях тугеннен, бой бой барастыба каттылахтарын турор сутунан. Бетарайнер дейлергар, эйлях кэмме, баянны исэнгэ каттыбыт доготтуруган аналлах, кос арылыгыта болла. Оттон бу умпыгар чымпыгар бу каркасыгин каркастагин алин онны боллагана улахан көмүнү бу улахаттан бетеренеттен бәлеректен Гран Григорьевич Гаврил Николаевич Евгений Александрович улахан үскөмү болгондар бүгүн чымпыгар жерден бүгүн бу стенде бут арылында боюбой браства кыттылактыра эйла кымга сериге кыттыбы саллаттар аттырын үйөтүттен ымсуо чөлбетиге өйдөмүнү эскибет тутар багалактарын билгендердилер. Брая кулетен тухунан грани воно, кепсеете. Туту тихигин ситтагана бердигастаа бир кере местетен бұхитынан қалара сарбаға суқ. Михиман Тускай Михута, Иван Слепсов, бердигастаа Горнай.
Якут столица тотального диктанта Денкен Хабаннах Муньяга Хотугулулинги Федеральный университет Катаридилер. Муньях Тумигненкин Корак Кабулахта тотальный диктант Сюрин Тосхолум Гарлар. Теренга мастер-класс Терлекси Агата Нучетл Гарсюгрячилерга Анал Публичный Корсюгилер Дитлахтара. Эти на тотальный диктант, тотальный диктант Тюртебе Дмитрий Гулховский Келерекюдилер. Теренчертинен тотальный диктант Понда Тауанна Сахасен Берстебителер Собелен Тюрчехтара. Олтумигнен Джокускайга тотальный диктант кине стату хенгерилле. Был Якутской город тотальный диктант столица был бутнан бие манак улухан муньях таридибит. Анна бүгүн көрүлөр үс сүрүн вопростар подготовка проведение тотального диктанта ден. Он на площадке Рыбагарыхпыт, он на тотальный диктант Республика Саха Якутия Италларгар ханник тарехнер барихтахтарин бухарихпут. Аммалуун Владимир Короленко атнан бастыгын өмөрдө орто школатыгар үлчети итиге үйретиге уяңарын анабыт РСФСР үйрагаритин туйгуна бочо знага орден кавалера нучатылынын литературатын үчталынан үлэбит Елизавета Ильинична Харитоновага анамбыт ананнын эйеха барыбыт мақтала ден кинеге бейлеме Куярсиндинге боланаста. Жон кинигани Елизавета Ильинична төрөппит оголору сеннери комбиян белемнен таартадылар. Манны үйрөппит оголорун биргөле лебит коллегаларын актыылара картышкалары таңалан кийдилер. Кинига сүрөктөн итигер Елизавета Ильиничнага анамыт быстапкага туттубут маллара велитэхнере седа картышкалар көрдүргөр тудулар. Итенде бүгүн Елизавета Харитонова атынан нучча тылгар онна литературатыгар ытылыбыт улуста олимпиада түмүктерин таардылар. Бастабы жөрөнөчүлөргө Харитоновтор же керген анал сертификаттар туптардылар. Онтон ветеран ушталар үйрөппит оголору Елизавета Ильиничнанын алтыспыт кемдерин үтүө тылынан актан санаан астылар. Оголору бул маннык сол тыла кинигини ээлерин тустарынан кинигини таарбыттарын хаачугай сөп кихи агы нере курдук сөп нахалбак актыылар баалылар кини кайдах учутал этейдин үйрөнөчүлөр уриялар кини кайдах улахет этейдин Бигеллеребит коллегалары хурьяллар. Сөп онтон да атын эмбак булайчы. Онсан набай искоханнок кинигеден. Үйнер көлөнө театры кубулунуттан кыржыкка эбетер төттөрү деген аттаах моноспектакль премьера тыгарыңарар. Жактар айылгытын ис тургунария спектакль Моэм Самарсет айымнелергер олгоран турда. Кераң армай гытын сегелетин толору оюлур көддөрү айымнены Үйнер көлөнө театрын художнига Прасковия Павлова толкуйдан сценарийн сүрүен турада. Онтон сүрүнөр олго республика түйөлөк артыгы Мария Данилова оньога эбенеттака тустаах спектакль кулун тутар он күнүгер Пушкин атынан нучча театргар көстүөга. Кинеха из Тургаш Арас Эльбек Сана Арас Эльбек Турук бар. Он ол барыта манык оргуен олорор жактары хигер. Холобур ите сахалар этеллер дебет таур Туруккуттан бу саха жактара оронуттан оғор тестер кылгас оғор сүйс санага ылларар сүйсте өлен олар ден. Ол курдык кине сүйс майгылак, сүйс сигилилек, сүйс сана. Барыта манык оргуен олорор образ. Бу жазгы сонун бүтүн канал гыдыттан тейимен сотору кеминен эфирге көрсө кадери.